tei himbo yagulo abu oro koklam salema panda o panda ni panda phang na hambai niwo tai kini oro majaka kini Manu Sabtunal ni chairman borong menang okra rotis Tripura tai Kumtoya AS ni chairman borong menang obijit Tripura oba haike tonggo sini YTF ni borong menang Tapuk Jinet tai oba haike di Pramothano Yaphang ni simi jepuru sini oro cengi thayo apuru berekeno saktarai logiriwi khainai di Pramothani adong sini Tapuk Hiron abah kita berkurang tunggu sini takut koren Manu Sabjun ni member dari sini Manu Sabjun ni no member teh korupsi sini takut borong menang Jagotis Deporma sini orang tangkra bertemu sini takut omen song Bikram dari jotono lorok jatong nai jotono nang hambai dua kayak orang fokus di sana je mic ni jengno sepuluh go bebakti no jengno sepuluh go ambagi khazani takut teh bukuk song seng khasina ni jorak kaya ini Manu fokus di sana sini Manu jorak tangge Manu ni sini masli sini korong sora biasa ke tangge ngai lama gana wo dormoni mumi go bui haset pai nini ani edisi habaro bahike faile bui phang lama gana tong thake kuno lama gana bui phang phasau khali jaga terikha norwan subinga denai दा मसली थाके नु गेदा पार्किंग हो मोनो पार्किंग तल थांगे उइला मूर्ति खिमा कर मंदिर सिकोते के तांखा मंदिर तामनि कर उते पूजारी कैसा उनको मंदिर पूजना नि फाइगरा का बुरा खरकसा फाइमा यागुलो ब उनका आंसासिन तंगया बिहिनो तुबि फाइगरा का बिहिनो तुमन यागुलो नाइका ब बिहि बसा busuk jokono tumuy tu baca tabuk nanya di binar no otoma yang gunawol lekin tangkai yang khacing kol kajak go yang kuat puzak abah itu cara korma naik kita ha korma naik kita aha sabuni ge edisi area sabuni betul kaham ke saimano edisi area sanai bagai sini sekarang rokok busuk sobat hai peka sini tipra dofani tipra sal leader kaham ro sini borong menang Novendra Jomatia songrok sini Samasaron Tripura songrok sini Harinath Deborma songrok sini Draud Kumar Yang songrok sini borong menang engko Diba Chandra Rangkol songrok sini borong menang Dike Rangkol songrok abahai khei kemana coba khei ini edisi haseri itu peka dia jeng rasniti itu bahaya terjak karena ini angkali saka dormo tui jengno haji hasegi nakha rasniti itu jengno bahaya terjak sekarang ini सरकार tongai ro ang okok wai masau sekarang ini सरकार tongai ro nakai siko heke khlaika tabuni सरकार je tongai je বর্তমান বিজেপি আইপিএফটি সরকার আবার ডাকাই খাই সরকার যেখানে মাত্র ডাকাই খাইছে বড় ডাকাই ফ্যামিলি বাড়ি থাঙ্গাই সালো নেপাল তিলাও আবাহাইকে মাজরা করিতে মাজরা বেরেই অবাহাইকে রাজনীতি হামিয়া তুমি তঙ্গো তাই সিগাংনি সরকার তংপুরু নাইনে দি কারেন্ট ফ্রি নিচিনি বড় মিছিল মিটিং হিমরি বাইয়ে বসার চিকন তিলে যাক মিছিল হিমলায়ু কারেন্ট ফ্রি হিমালায়ু dia paithago naine kha bor jodina apur free sini ui tonggu kai tangi chini bill ke bangma phaina na thasingo bo announce khai thamai knawang bokia bill ri hangkai karan ni tesa bezwang sawan thanai yo musuk phalai bondon lun na oi kaisa bor 50,000 60,000 lun ma ingo electric bill mari khnable na mari bi kamawi thakai nung okhudung mo khamanai bo jaga thani ni rigrai taknai hasi kamawi thakai nung bor thangi rigrai takinai hasi kemawi tangkai nung bo jaga tangi leptin tangi nai nung hasi kemawi tangkai bo jaga tangi nung nok manu ni nok tangi nai abono sisim belai kemawan sukai wan sukai nai di sini ha kemarak nui tanggo sini dopa thunjak man kemarak nui tanggo sing hak salo tangani nangia sini monu bai masli joraba korong soro jorab tangkai nyo sing nugu nai ni di sini ha bahage kemawi tang ini kemangwa jorab masau jumno rasniti bai sikul kha sini jagawo sing bai sing hansa tongyakai belai kena muskil ngi thanai awa haikeno kubuni hatarni borok hai chance mannai chungbai chungno thungnani tini seni naharmung bubagrani bisingtei tini naidi ang oko botisa kesatan musungo semansa joratei seni tabuk main naharmung ko thansa bubagrani bisingtei tiprata phone thansa khlaini abri titi tiprasa bai tiprasano thangna nainani aba hairo yakni sengkati wi mapongnai bahaya kati wi tongmannai ingkai aboni bagi nanggo sini thansa sini bubagrani naharmung main ingkai aboni bagi no thansa sini kebangma hoda
19-20 ta je hoda tongmani no godalui sung tipra to farok thansa tongkai chini o thansa ni kesaro kebo habui man thaiya pia chung bai chung jodi no thansa tongi maya khai a jagao no chini bisingo kebing mung eba chini bisingo je hamia wangsuk nai rok ba hamia samung kamai rok kesaro phak mani thango bini nai ni di busuk seleng masing sa tomung Nepal tilawo kaisa gotona angka kaisa takuk bai takuk ba borok akhir sojoni bisingo kisi sa gotona angman no tei borok abono se pelangi politikalo pelangi kha অথচ যে বরক সামুনি এমডিসি খা বিনি সামুনো বব বাহাকে ডেভেলপমেন্ট খালাইনাই আবু এমডিসি ইনমানি ইয়াগুলো বাহাকে ডেভেলপমেন্ট খালাইনাই আবুনো সিবান সুগ্রানানি নাঙ্গু হাইয়াদি মানা আবু जों বাহাইনো চিনি অ 48 গরম সরাও जों বাহাকে ডেভেলপমেন্ট কারণো जों তুই মানো ফিয়া আগ্রে কাতি প্লান जों বাহাকে মাননাই ওকে जों হানসা খাই খরাং baksa ke tisa pulse sini akorang nutui kanai dini buka kerani cai dokma di pradok kono thansa kerani ni di pradok kani thansa mani ya gulo sugo am sugo kesai dunia sini buka kerana tabuk na di notice level abo sudah nganu khasun notice level abo thandai kok sablai tonglayu jeung tabuk notice ni pura se Assam di Mizoram di Manipur di apa hai Meghalaya di pura je sini notice ni je tongmani borok bocini o buka kerani Greta kita len samani no boroko ne belai keno sak no राजनीति नै आसुक केनो sak by sak dera laikha sak by sak asuk ke mazra pel laikha sak by sak asuk ke tongnar ya kamung kong laikha abo belai keno mosanya tai belai keno jaya ini yo jago jeng hokuk disawo jeng hokuk disani tikramotha ni je logio tunai DYF ba TWF abo heke godalei je थांनाय सालो बीजेपी नि जे नाहारमुं हामिया बाय राजनीति हामिया थुनि दंमोन नेपाल तिलाव जे न खुंसा ओ ताखु बुखो से बे सावालाय माने जागाव आ जागाव थांगै तिनि बीजेपी नि लीडर र सामननि एमडीसी फाय मननि एमडीसी थांगै आ जागाव जेबाबे जघन्य राजनीति हुंका चीनी बरफ नो आज गाव को खाखे लाइ वइ केस टेस्ट लाइ को एलिगेशन हेपे वइ आनो करि करि एलिगेशन वइ जोंनो जे बिब्राम तो नांगि दंमानि राजनीति जघन्य राजनीति हामिया राजनीति थुंगै जोंनो जे खेक लाइ गनाय आबनो तुयै अ जागाव जे कायसे सेलेंमा पान्दा बा सेलेंमानि हिमबतक एबा सेलेंमा पान्दा खलाइजाखा दिनियो हकुतिसाव चिनि लबियो तमसिनि बरमनां Abdul Chairman borong menang Office Tripura, sini Kumtoya IS ni Chairman borong menang Office Tripura, sini Lobio Tomoti Pramothani belai kino samung tangkra, sini tapo ketiran. Apa heke kebang ma borok baik kebang ma bodol baik hei jadi ni osa kabo borok no seleng mung kaisa himbotok tai pok lam pandap rajakha. Bos kang ni salo opok awai mung ni bisintui, nong ni pok channel bisintui yang opok no pasar no sungguh. Please sini Tripura sarok di thaniwo. Norok jesa party fano khaidi sini do fano obo heke oroi ta planning ni ang bojawo o Triprahani sini Tripura do fani thaniwo. Norok jesa party jesa politics fano khaidi je pia sini Tripura do fano no obo heke binman cha sarana khaidi. Obo heke allegation thepe woi kri ni case test khlaiei sabano no binman fano nai. Jeng bai jeng no blai aga go Sini Nepal tilan ni kotona sini takuk aja go Tripura dofani riang hoda ni bisingo riang no aja go kisan bisa kopang lai mani abo ba par kami ni borok nya khe ba hoda ni okraro milui nya bono pai manu ar tangi rasniti tulang mani ba abo ni bagai ang abo hai seleng masih rasniti no tapung di nei mak boyo jodi no norok rasniti no thungnani hingakai neng samununi MDC samununi area no neng development kai fuldi abo sin thani challenge nai samununi chini Tripura dofani Tripura sarok no neng hamari ba ham krai riui lama ham krai lama fuldi di abo sin ni bagai an kali ka ham nai neng jesa party di fano thangdi jesa political party ni leader fano ngdi Tripura dofani hamari sinai di Tripura dofano birman chacha rahman tadi ta naijadi ni ang makoyu শুধু সামনুনি ঘটনা মনুনি ঘটনা অবহাইয়া সারা ত্রিপুরা ওনো যে চিনি Tripura dofani Tripura sabang nairo jesa party fano khaidi jesa party di fano dofani hamari siklai di dofani birman no tapunan jadi anggi dai chini dofata khan chi birman no khlai jak chini hat truk kemawi tongo aboni phasi monong mokol kede kelai
political party ini party by party simi tipra sabai tipra sono bulai toklai khlai ni chukli mang siklai phia chini o ha lama gana ha sekjagi tongo o ADC area o non ADC area ni borok phai kubuni bosong rok phai illegally occupied khai tongbai kha jaga nok tango kebo ba business ni stall tango abai khai tong aborok nomno kolnugui abono sika sugradi Sini ADC area wo nung jesa party khai pano nung BJP pano CPM pano Congress pano khai di nung jodi no ADC area ni system no nung kahan ke follow kari mi ake o system no kahan ke pelangi mi ake tam lapung ni bobisot sini thinang tamung nai ini ADC ni phayo junal ni phayo sub junal no control khai sabo BC control BC no sub junal control khai nai phia o jaga chini borok ni nogonna rajniti thumang nai di manthai sokta ADC ni ke phayo junal sub junal ti ke phai hapai nai BC o thangnai abono selection khai nai ngakai block ni thangjau ka block le boroni phai ke ba asuk sal joratei जों जारानि सिमि फाइके बांमा बररक महाराष्ट्र 25 বছর বড় मुसनाय र ओ 25 বছর सिगां बुरा गाजिया खाजाक ओ नेता कतर र तामुंगै नरक ADC एरिया ब्लक हापाय मानो कासुना रंगे आबो आमा हाइरक न सिनर साइटल दि दिनि ADC नि जत फाइमानि हिंगाय जुनाल साब जुनाल दिके फाइनाय किन्तु बागनाय हिंगाय ब्लक बाग सावनाय आबो बरनि राइदा आराइदार मुसुन स्नामनानि नांखा आबन बादि बाइखागो आंग पकनु केसारो दिनि सारा Tipra hani sini tipra dofa ni jesa party ni leader panangtum please dofa by dofa no birman chasara ni chukli ta suksidi amokai nini bisingtei nung bahai ke dofa ni mungsa kaham kaiman sini tipra sarok ni kami amchai ni lama rok no nung bahai ke sanamiri man sini tipra sani kami amchai rok ni je tuiman thogyao bahai ke nung tui telangiri man abono sichai tokdi lama hamia kabang ma jaga sini ikos gango chung ADC ha kon family ya bolo chung oro hokku tuisau bahai no chung kaisa lama Bisitro Parazora alama belai keno sitrangja belai kena hamiangja asuk bisiklai tongmani ADC hapang thaimani ya gulo sini CM no belai kena hambai CM ni bil chamber o chung asuk lai CM nije chief executive officer no binaro ninginai asam ni bagi bo estimate khlairi mani ya gulo tabuk sanction ngi samung bocoli tongkha beskang ni salo sini Bisitro Para o je Bengan di thamane alama ayang ni chini khazan ta te buksong kisi sale subida manan brick swelling di jati ni thana ka abo haike no chung nai tong tebo chini yang kamiam chai rogo biang chung tamo klaiman kabang ma jaga rogo tuini ব্যবস্থা lamani ব্যবস্থা aboni logi chung bahai ke business sin borok no songsoi ti sai talang thangman abon bagai chung junal ni bakhatei ADC ni bakhatei sub junal tei khai boskang ni salo skill development ni je training abor ni bo chung ব্যবস্থা khai tongo chini maharashtra bo belekena hambai chini bubagra bo chung ko rijak kabang ma jaga chung burui rok ni market score bo tamjan khai pheka saimia kabang ma jaga tongo gonganagar hai jaga kaisa sub junal chai matro 7 ta singko BC abo haike choli tong phia chini ojago 31 ta BC tongo abono khaknani bagi wal sukai neta si kurei tamokai o chungbai chungno thepenani chukli sugi walai nani bulai nani tok nani abo simisi rungbai ambagai tini angwa hoku tisau asui tini opok sawo ang joto din jora bubagra no chongkha tai norok borok chongmani bai ang joto din jora ro junal chairman tongo o tongsak jora tei bahai ke chini area no chung develop khaiman abono bowan chungnai tai buskang ni salo o hoku tisau kaisa sub junal aro ni sakagei tubui pheni ini angor ni khani ko gribo nor bologiri lai jadi jeng hoku tisau kaisa sub junal mangkai chini bagi bo samung tangnani subidang nai belai kheno phia chini aborok ngangkai samoyik manthai soktai ni kaisa lama phia chini main nahar mung ngangkai bubagrani bisingtei jeng 19-20 ta je hoda tongmani hoda no godalui chini tipra dofa sanjangnani tai chini greater tipralen jeng greater tipralen mankhangkai chini bebak manthai soktai rok jeng o chini nijosho greater tipralano phai chini nijosho mukhyamantri tongnai chini nijosho cabinet minister tongnai afru jeng chini mote khlai jeng samung khlai mannai chini oro je illegally babe je occupying tongmani haro jeng abono botese kifili tubui phai jeng chini mote khlai chini ha chini sason nei je samani abo hai khaise jeng samung khlai mannai emotional by over excited by kono din samung khlai mia chini dofani thani amo ko bukasaro please sudu emotional by over excited by jeng samung khlai me by ya practical nongkhoi je samung ma khainai chini BC level ni simi jeng chini sub zonal level ADC level jora chini tamo system change khaina nang jeng abono mawan sublai nai jotono no bele hambai
jotono kaham tongdi ti pramotha ayuglok thung buwagra ayuglok thung jotono belai hambai